Rosaryo sana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos, ining lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu la ne rang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryos ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o pamamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Abang pangatuliran ing nabangnan ning pengaku nang Jesucristo. Amen. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Carmelita Ferrer, Mary Ann Castro, Diding Ibañez, Zenaida Pagcu, Rose Singyan, Doctor and Missus Pedro Mercado, Mister and Missus Rick Laksamana, Mister and Missus Romel Dizon, Virginia Malig, Jesusita Bolus, Ronald and Jenalyn Gozun, king karelang wedding anniversary, Jacinto Serrano, Mary Joy Serrano Yumul, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king kapasalamatan da ring Barangay Concepcion, Barangay Captain Dan Angeles and Council, Robert Bangis, Alejandro Gintu, Jason David, Michael Pineda, Ricardo Butchu Junior, Amado Cortez, Carmelita Ronquillo, Randy Reyes, Roel Kayanan, Monica Kayanan, Nenita Kayanan, Razel Cortez, Brian Ban, Rosalina Butchu, Mildred Henry, Noli Roque, Teddy Sikat, Fer Cochon, Ofelia R. Garcia, Gloria Gutierrez, Lolet Alfonso, Mary Jane Pacundo, Albert Mercado, Nini Hernandez, Francisca Baraceros, Marites Bognot, Luz Evaristo, Lina Acosta, Apolinario Gueco, Delia Arceo, Gloria Carreon, Gloria Matic, Rubirosa Rodriguez, Mercy Dungca, Sharon Malyari, Mel Cunan, Cynthia Rivera, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Joel Gomez, Luigi Gamboa, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan para king birthday nang Maria Manalo, Hasmin May Canda, at Mary Lane Siron. Para king quick recovery da ri Manuel Torres, Jocelyn Alfonso, Virginia Marig, Veneranda Mezina, Karina Hernandez, at Milagros Beroy. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Demetria at king death anniversary nang Joaquina, para king 9 days nang Elisita, para king 40 days nang Alejandro, para king kaladua da di Leonor, Noli, Edwin, Eligio, Crispin, Maria, Olimpia, Rita, Maria Dolores, Carmelino, Virginia, Lodor, Arturo, Telesforo, Pelagia, Victoriano, Gloria, Francisca, Rudy, Seferina, Camilla, Jose, Javier, Maria Concepcion, Maria, Laurencio, Miguel, Sefronia, Filemono, Teofila, Jojo, Lilibeth, Jarel, Trifona, Jacinto, Rufina, Salvador, Rodolfo, Natalia, Francisco, Aquilina, Ricardo Senior, Magdalena, Danilo, Wilma, at ding sablang kaladua king purgatory. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning Inmaculada Concepcion ning Birhen Maria. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Malapit sa mababa. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting maulang piesta na ning Nuan a Indung Birhen, ing Immaculada Concepcion. King iya, mipangagli yang alang bakas kasalanan, ban misadya ya king misyun a gampanan na, king iya ing kekatang pakamalan a indu, yang maging indu na ning Anak ning Dios. Kaniting misa, aduan ta keya ing antabayanan na katamu, lalam ning mantu na ning makaindu nang pamaningat, king itamu man sana manatiling kalinisan kekatamu, lakwas na ngening panaun ning Adviento, ba tayang tanggapan ing Ginung Jesus king kalinisan a pilubluban. Ba ta ngan ngening maging karapat-dapat sisian ta la pamu at panyawad ta lang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing larawan ning Birhen mayayakit ya king Santa Iglesia. I Maria, mikakasalpantayanan yang sidya ning Espiritu mu, at metung a lugud a kapilan man e mikamalit kasalanan. Uling sininup meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang penandit ning keyang pangakagli. Akit mu sana karing dapat mi ding gulis ning keyang lugud, karing pusu mi ing kapagsadyan ning keyang kasalpantayanan. Isadya me misan pa ing metung a yatu para king kekang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam da ka king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang na ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat ning lalaki, "Ing babaing binye mung maging kayabe ku, yang minye king bungang tanaman kanaku, at pengan ke." Kanita kitang na ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu miparusan ka, karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan, kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, at ding anak na, at ding anak mu, milalaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan na mu no man ding sakung da." Inaus neng Eva ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indu ning meto ketawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang kararaptanan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ing sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu, purian ye kambe ning dalit, at kulisak ning tula. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing Efeso. Pasalamatan tamu king Dios, Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat king banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum ta kang Kristo, pinili na na katamu, bayu ya pamelalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu ning kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan na ning keyang pakamalan a Anak. At uli nang Kristo, meging balen na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka, at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari ding lahi nang Jacob karing sablang panaun, at ing kayarian na e mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang Anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawan me i Elisabet a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne, uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan aku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku anti ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Keng pung Kapampangan, usung sinabi rang puru ya ngana. Balamu mu matas ya kalidad, e wari. Uling pung sung puru ya, kanita ya, kabitan ya keng paboritu ning paring mataba, manyaman. E wari. Misan pu kasi pag-istorya, lek balu ninu reng kayabe tamu keni pisamban, atin lang ilutu tungkul keng gata-gata. Itang metung ngana, "Yaku sa maglutu ku," ngana, "ita nang makalata bang mabilis," ngana. Oneng itang metung sinabi na, "Ay, aliwa ya pa murin," ngana. Na itang aus da kakang gata, ngara pu ata. "Aliwa ya pa murin itang ngungut kaybat pinasla me," ngana, "at saka me selakan, at itang purung-puru itang mumunang katas," ngana. "Aliwa ya nyaman." Mengapaisip ku kasi, like, lately, gagamit kami, ita namung makalato, ita maka-pouch, ne pu, mabilis ya pin naman. O tanyang subukan mi ya, itang puru, at talaga pin namang aliwa ya. Manyaman ya ing puru. Kung kabit mu nya keng tabang talangka, aro Diyos ko, meranup na ku na naman yata. Tabang talangka a purung-puru. Kasi pu, e wari, meking kamaling tabang talangka. Deng aliwa, akit me, mura ya, ngana. Pero naman, lalasa nya nga rina, ngara. Atin namang e masyadung mura, pero e masyadung mal. Adiskubri ku pu, atin mekasabi kanaku, e ne purung tabang talangka, sasamutanan da neng tabang alimasag, uling marakal ya kanu taba ing alimasag, isamut de. Manyaman ya pa rin naman. Pero, aliwa ya pa murin naman talaga, itang ika pang kinan yan, itang nga mu, tsaka ya linwal itang taba na ning talangka, mapaling nasi nya ing katapat na niyan, tsaka medita kaya asin ampong kalamansi, kanyaman na pu, aliwa ya pa murin ing puru nga tamu. Mahilig ku pung miminum buku, mag-umpisang leko ku na at deyu ku na ing soft drinks. Pero balu keng balu ing buku. Keni pu kekatamu, e ku na sabian. Shh! Mialiwa la reng magtinda ken, pero atin kung pisasaluanan metung ken. Balu keng balu sung kaya ya ing buku ampong ali. Bakit? Pati itang mayumu, e ne man samutanan. E gana-gana, puru, fresh from the shell, ngana, ilikas nya mu ketang kayang boti, puru yang puru. Nane mang kamal, puru ne man. Ale, mura ya pin sana, e la ne man lasa. Mura ya pin sana, nanu na ngan ing pinyamut da ken. Pota pung ing bage puru, semutanan me, masira at masira ya. I remember nya atsu ke pu seminaryo, antalan mu munang miyusu rene. Sa, yeah, early 90s ne pu. Nang kapilan na miyusu la retang makabasung, nanu la reta, buku juice. Kaybat mikarakal nong mikarakal, megumpisa yan, koko ngana. Kaybat ala no ngeni reta. Bakit? Kasi dakal nang memakiapus kaya. At bandang tauli, penyamutanan da na. Mialiwa, atin nang samutan dang danum, atin nang samutan dang ngungut ngara, atin na itang samutan da kasi palpisira ing buku, didinan da ne kanung formalin, minum ka pa. E pang mete ing formalin, ne pu. E na ka maibug minum. Bakit? Kasi semutanan da ne. Kaluguran kung kapatad, usung nanu mang bage misamutan, aro, Ala na pu, milalako ya itang kalidad na, ana pin, maging cheap ya, ngana. Ing Indung Birhen Maria, ing kapagmasusyan tamu kaniting kabengian, o ita, menatili yang puru angga king katataulian. Ing Ginung Dios, sidya na ne ing pangabait na, keta pa mung pangagli neng Santa Ana, meyakit na king iya pepanatilyan na neng puru ning Dios. Keta pa mu pung at the moment of conception, ketang pangakagli na ning Indung Birhen, iya mismu meging malinis ne karin pa. Uling misadya ya, ngaku pin nanding magmula ing misa, king mas maragul a misyun, king iya ing maging indu na ning pakamalan nang Anak ning Dios. Kaluguran kung kapatad, king keyang pangapuru, malyari yang misamutan e. Malyari ya pung misamutanan at malyaring milako itang pangapuru na. Pero, e na paintulutan ning Dios. At mekisanmetung ya, mekipag-cooperate ya ing Indung Birhen kaniti. Anya pin naman, tune yang makasadya, anyang ausan ne ning Anghel Gabriel, kening kekatamung ebanghelyu. E naman maibut, abut isipan, makananung mepalyaring sablang a iti. More is the grace of God. Menatili ya kasing puru ing Indung Birhen angga king katataulian, angga nyang kumagli ya naman para king Ginu tamung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, lalam ning pamamintu tamu at pamagdebusyun tamu king Indung Birhen, o ini sana ing kilalanan tamu. Munang dili, ita sanang binye na kekatamu ning Dios a grasya, lakwas na nyang mabinyag tamu, maging puru tamu sanang parati. Uling karin pa mu pu, anyang mabinyag tamu, sikwil ta na ing marok, sikwil ta na pu ing kasalanan, sikwil ta na ing karokan na ning Satanas. At karin, pisyag taya ing metung mung kasalpantayanan, king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Potang pisyag mu na ing egana-ganang ini, sana manatili itang kalinisan kekatamu, itang pangapuru kekatamu. Kapilan ta na e maging puru, potang misasamutan ta nang kasalanan. Potang manandadala na kekatamu at midudungisan ta na, mimamantsan ta na king kasalanan, kanita tamu pu milalako pangapuru. Kaluguran kung kapatad, o ining mumuna nang hamun ning Apung Ginu kekatamu. Anya pin pu e wari potang ing metung a tau mitmu yang kalausan a lub, sumaup. Mitmu yang kalausan a lub, ibie na ing sarili na, bang kanita sumaup ya, gamitan na ing keyang sikanan at talentu para king metung a bage nang sabian tamu, ing pamanyaup na niyan puru. Ing pamanyaup na niyan wagas, nga tamu. Nang sabian tamu, alang kaplastikan, nga tamu. Sung midinan ne kasing kaplastikan, e ne puru kanta, ale? At pansinan yu, sinaup ne sana, o neng uling e puru ing intensyon na, nang sabian tamu, e, mamulitika ya yan. Bandang tauli, mibababa, mibababa ing kalidad na nitang kayapan a magaganap. Balamu mu, machi-cheap, nga tamu. Tang masalese na ing gagawa na, o neng uling e ya puru ing keyang motibasyun, ing keyang intensyun, balamu diritak, diritak ya. Mababawas ing kalidad na ning keyang pamanyaup. Makanyan mu naman, potang ing metung a tau king keyang ganaka. Makanyan mu naman ing sasabian tamu, ay, yang taung yan, genuine ya yan. Tutu yang tau yan, nga tamu. Mua ya nung mua ya. Maili ya nung maili ya, nga tamu. Bakit? Kasi pin, puru ya ing pangatau na. Pero neng kai, mua ne, kai maili ya pa, kaplastikan na yan, orokan na kakanyan, Tupperware na kakanyan, nga tamu. Mababawasan itang pamangilala tamu keng taung iti, ing dignidad na, itang kayang estadu. Balamu, makukulangan tamu. Bakit? E ne kasi puru e. Kailangan puru. O yan ing mumuna nang hamun kekatamu ning Apung Ginu. Para nanu? O ini pin pu keng ebanghelyu, inaus ne ning Anghel Gabriel, tiburan ne ning Dios, bang kanita, ibalita na kang Maria, o ini na ing misyun mu. Para nanu ing ika maging puru ka, maging malinis ka, maging ala kang bakas kasalanan. Uli na pin ating maglulan keka. Ating maglulan keka, ya pin ing Anak ning Dios, ing kalinis-linisan ibat king Dios. Kaluguran kung kapatad, obat kailangan meng wasan ing silyo, potang kaybat mung mengan? Obat kailangan meng wasan ing pinggan, ne pu, deng kekatang kutsara, kasi ken la maglulan deng pamangan, ne, makanyan? Obat kailangan meng wasan ing basu, ken maglulan ing kekang inuman, a kailangan malinis lungub keka. Makanyan ya naman mu wari ing Birhen Maria, maglulan ya kaya ing Apung Ginu, bang kanita potang mitugtug ya king tau, kumabsi ya, malinis ya, at ya ing karapat-dapat a maging mumunang tabernakulu na ning Dios. The very first tabernacle is Mary. Uling kaya ya misinup ing Anak ning Dios, anyang ya mikatawan yang tau keti king yatu. Kaluguran kung kapatad, itamu man, atsu tana king kadua nang Domingo ning Adviento. I Maria, maralas ke pung sasabian kekayu, hindi lang siya nagdalang tao, kundi nagdalang Dios, nga tamu. Itamu man ngening panaun ning Adviento, e tamu mu magdala miyayaliwang regalu, nune king pusu at king mismung pangatau tamu, dalan taya ing Dios. Pero bayu taya adala ing Dios, makiwangis tamu king Nuan a Birhen Maria, ing sana maging malinis ya ing pilubluban tamu. All our thoughts, our actions should be pure. Manatili lang puru. Kanita ya mu tune malinis ing kekatamung intensyon at ing kekatamung pamaging lulanan na ning Apung Ginu. Itamu pu, e anting Birhen Maria, mikakasalanan tamu nyang mibait tana. Bayu ta pa mibait, ang ausan tang kasalanang mana, the original sin a yamana ta kang Eva at kang Adan. A meging exempted ya ing Birhen Maria. Dapot atyu ing grasya na ning binyag, atyu la ring grasya na ding miyaliwang sakramento, king binyag lininis na katamu at tinos na itang kasalanan a ita. Meging puru tamu anyang mabinyag tamu. Papanatilian ta ita kapamilatan na ning kumpisal. Potang lalapit tamu king sakramento ning kumpisal. Nang first Friday pu last week, linukluk na ku na naman keta. Pilan pa mung minutu, tinalakad na ku, sabi ku, "Kabanalan da ring parokyanos ku keti king Mayap a Pastol." Bakit? Ala lang kasalanan kasi e la mangumpisal, ngaku. Pero, o ita, panagkat, makalukluk ku mu pu keta neng kayakit yu ku. Sungikit yu ku pu, puntalan yu ku nung bisa kayung mangumpisal. Karin pu mayakit ing pasibayung pamaglinis at pamagpuru king kekatamung bie. Ining banal a Eukaristia a kekatamung pagmasusyan, andat magumpisa tamu, mangumpisal tamu king Dios, king kapara tang tau, ne pu, at lilinisan tamu ing sarili tamu, potang lululan taya ing Ginung Jesus king pamakinabang. Malinis ya sang dasnan na, puru ya sanang dasnan na ing kekatamung katawan, ing kekatamung pangatau, ing kekatamung pusu. O yan ing kekatamung tagimpan, o yan ing paninap tamu, king sana manatiling kalinisan kekatamu, ing grasya ning Dios, potang mitugtug kekatamu, puru ya, ala ya sanang maging dungis at bahid kasalanan. Ing Indung Birhen Maria, kigli ne i Jesus, king keyang kalinisan. Itamu sana ngening panaun ning Adviento, tanggapan taya ing Ginung Jesus king mitmung kalinisan. Puru ya ing pangatau tamu. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Dimawan at pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli ning keyang kasalpantayanan, ning keyang kapakumbaban at kapanaligan king ding pangaku ning Dios matupad la. Pasaup ta keya at ngatangan pung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun, e ya sana milalako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na king ligayang Kristo. Nga tamu king Indu ning Ginu. Ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, misan metungan la sana lalam ning pamagreyna ning kekatang Indu. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang pengaring babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sana king kainihan at kalinisan, migit e palak a ulaga kesa king makayamuyut nang pita ning yatu. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekata ngan, ing lugud ta kang Kristo, dinan na kata sanang sikanan, bang apakiapusan taya i Maria, ing ganap diling modelo ning kayapan Kristiano. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tau ka king sablang bage, subali mu king pamikasala, at mengailangan kang metung a indung alang bakas kasalanan, ban mituru keka king makatau ming pamamaralan. Bendisyunan mo ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu. Ituru mo sana ring karelang anak antimo nung makananu ing indu mu, at indu mi mu naman tiru na ka. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. magbigay ng buhay, ang pagkain ng kaligtasan. Aming Ama, iyong tanggapin ang aming dalangin, na kaligtas ay aming marating, ito ang aming hiling. Tanging alay namin, sa hapag mo'y aming inihain, ang alak na nagbibigay lakas, ang inumin ng kaligtasan. Aming Ama, iyong tanggapin ang aming dalangin, na kaligtas ay aming marating. Talakad ta pu. Ito ang aming hiling. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan kaniting kafiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilian meng timawa king pamikasala manibat king mumuna nang penandit ning keyang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu pepaintulut ing midungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan, kitmuan me king grasya, ban maging karapat-dapat para king kekang Anak. Keya, pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan. Anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekaming talapangabus, ing Korderong alang kasalanan a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me king sablang babai ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, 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 Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat taligan at lugud king Ibpa, maus tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, Antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Dapat ning pamagtagulaling ampon pamipanibala king kalinis-linisan a pangakagli ning Nuan a Virgen Maria. Lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, O kalinis-linisan a Indu ning Dios. Kabang tutunggen mi la ring amanu niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banal a kapulungan, kekaban ding dakal a siglo, akakit mi la ring sarili mi ngeni arapan mu, O kalinis-linisan a Indu mi. Ikaming bibilug king katawan nang Kristo a atyu king bansa mi. Tutunggen mi la ring amanu niting dapat ning pamagtagulaling ampon pamipanibala, nu mi la titipun bayu king sabla ding kapanayan ampon kaligaligan ding sablang Filipino, kaniting penandit ning istorya mi. O Indu ring memalen mi, katutula mi ya ing bansag mu, pueblo amante de Maria. Balayan a malugud kang Maria, balu mu la ring sabla ming kasakitan ampon ding kapanayan mi. Pauli na ning metung kang indu, panandaman mu ing pamagkapilit ming mamili pilatan ning mayap ampon ning marok, pilatan ning sala ampon ning dalumdum, a lilingasngas king yatu, king kasalukuyan a panaun, Indu ning bansa mi. Tanggapan mu ing dalung mi king masikan nang agyag ning Banal a Espiritu. Ikami na mismu ing lalapit king pusu mu. Kaulan mu la kambe ning lugud ning metung a indu ampon talasuyu ning Ginu, ding memalen mi, ampon ing bansa mi, a ngeni panibala ampon tatagulaling mi keka. Uling tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu, ampon king alang angga ring balang metung kekami, ampon karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Ibat king pamikasama, pamanampalasan, ampon pamilaban-laban a misasagsag ampon manyira karing memalen mi. Ikabus mu kami ibat king kasalanan labat king bie ning tau, ibat king kamumulan na king sepupunan ning ima, ikabus mu kami. Ibat king pamakamate karing kalupang Filipino, lual ning batas ampon hustisya, ikabus mu kami. Ibat king pamaglati king dignidad ding anak ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king sablang uri ning kelan katuliran king bie ning lipunan, ikabus mu kami. Ibat king makasadyang pamandakurak karing kautusan ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king pangalako, pamanalastas king mayap ampon marok, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king Banal a Espiritu, ikabus mu kami. Tanggapan mu, o kalinis-linisan a Indu nang Kristo, iting aklis mi, mitmu karing kapanayan at mabayat a pupusanan mi, ding kasakitan ning balang metung kekami at ding sablang memalen. Mipahayag ya sana misan pa king mismung istorya mi antimong metung a balayan, ing alang anggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning mapamakalulung lugud. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan ampon dewakan a atyu busal mi. Ibayu na la sana ring konsensya mi. O Maria, Indu nang Jesus ampon Indu mi, bie ampon yumu mi, mangapanaligan mi. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu pinili me ing Birhen Maria, ite me pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramentu ning lugud, ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristo a Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, aescules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordies oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Keng pung pamaglual, lukluk ta pa mu kaybat na ning blessing, kaybat ning sending. Misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Lukluk ko pa pu, panayan yu la reng greeters, makananu da kong palualan. Tumula ka, O Israel, keka datang ya.